Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Muhammad. Ibu bapak ingkang kula hormati, sami sedaya sami sehat nggih. Mugi-mugi nderek ndedonga berkahipun sholawat wonten ing dalu menika sedaya pinaringan sehat lahir batin. Allahumma. Ingkang nembe khawatir berkahipun sholawat mugi-mugi dipun paringi tenang. Allahumma Amin. ingkang rumaos boten aman mugi-mugi berkahipun sholawat dipun paringi aman. Allahumma ingkang badanipun kesel gembreges mugi-mugi dipun paringi sehat lahir batin. Allahumma amin. Ibu bapak ingkang dipun mulyakaken Allah, monggo syukur dhateng arsanipun Gusti Allah menika wekdal kula njenengan sami dipun paringi kesempatan kelonggaran saged kempal wonten mriki saperlu maos sholawat kanthi berjamaah. Sedaya peniatan panjenengan mugi-mugi pinaringan kabul dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ibu bapak ingkang kula hormati, wonten setunggaling cerita ngeten. Ada seorang pemuda saking Mesir mriku badhe tindak haji ten Mekah. Ketika sampai di Mekah, ketika melaksanakan tawaf ngubengi Ka'bah niku ping 7, ketika berputar mengelilingi Ka'bah 7 kali ini, terdengar bacaan sing diwaos niku mboten wonten bacaan sanes kajawa kajawi ming maos selawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus wonten niku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Kepireng enten sing sak ngene ngeten iki enten ulama agung, ulama ingkang pinter ngalim heran ten batin iki ana nom-noman tawaf haji pas tawaf kok sing diwaos ning selawat batine mriki napa nggih istilahe ngono ra sapa cah enom iki ora ngerti dungane tawaf. Estu akhiripun sasampunipun 7 kali putaran pemuda niki diterapi kalih piyantun ingkang alim menika. Wahai pemuda, saya akan bertanya kepada dirimu, tidak minggir. Wonten napa Kyai? Ketika aku lihat engkau melaksanakan tawaf berputar 7 kali mengelilingi Ka'bah, terdengar bacaan yang selalu engkau baca adalah sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apakah engkau tidak hafal doa untuk tawaf ini? Apakah tidak ada satupun doa yang engkau hafal kecuali membaca sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Sebab pemuda niki nopo ngeten Pak Kyai, sejarah niki wau lak kula niki ajeng tindak haji, ajeng mlampah haji niku kalih bapak kula. Dari Mesir sampai Mekah Madinah niku berjalan kaki. Nalikanipun napa niki berangkat haji niku berjalan kaki. Karena napa nggih? Karena sebab niki piyantun sepuh niki napa bapake pemuda niki pun sepuh. Sebab jauhnya perjalanan, di tengah perjalanan bapake gerah banget. Sampai akhir cerita bapake niki sedo. Di dalam perjalanan bapake sedo niki, orang tua dari seorang pemuda ini, bapak dari pemuda ini wajahnya berubah. Wireng metenteng cara jaman saiki nyuwun sewu kados dene kethek. Oh iya, kaget masyaallah. Dosa apakah yang dilakukan ayah saya sehingga engkau tunjukkan aibnya di dunia?
Dosa nopo ya Allah niki? Bapak kula sedo untuk melaksanakan panggilanmu ke Baitullah, tetapi di tengah perjalanan Bapak kula sedo dan berubah menjadi hitam seperti arang, bahkan seperti kerang. Sebab niku sebab susah nangis ingkang mboten karuan. Dalam hati menangis sampai besesek karena perjalanan yang begitu jauhnya dan susahnya yang sangat dalam dengan kematian ayahnya niki. Pemuda niki tertidur. Pemuda niki turu keturun. Dalam tidurnya ia bermimpi Rasulullah SAW rawuh wonten ing mimpine pemuda niki. Wahai pemuda, jangan engkau gelisah dengan orang tuamu. Ketika nanti kamu terbangun, maka engkau akan melihat orang tuamu akan berubah, wajahnya berseri-seri bersih. Akhirnya dalam mimpinya dia melihat Rasulullah SAW niki ngusap raine pini sepuh niki. Raine pun bapaknya pemuda niki diusap kali Rasulullah SAW. Sallallahu alaihi Muhammad. Diusap kalian Rasulullah SAW. Diusap kalian Rasulullah SAW. Dan ternyata bersinar bagikan purnama, berubah kembali bersinar bagikan purnama. Ketika saat tidur, dalam tidurnya ini sempat bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, sesungguhnya apa yang terjadi dengan ayahku saat ini? Kenapa bisa berubah bersinar seperti bulan purnama? Ketahuilah, wahai pemuda, ada satu amal yang dilakukan orang tuamu yang pada waktu masih hidup dan membuat Allah ridho. Amal apakah itu? Ketika dia hidup, orang tuamu membaca sholawat kepadaku. Sallallahu alaihi Muhammad. Sebab bacaan sholawat dosa ingkang kathah niku badhe diampuni kali Allah Subhanahu wa taala. Mila niki tiada satu kebanggaan di hari-hari kelahiranipun Kanjeng Nabi. Tiada satu amalan ingkang dadosne Kanjeng Nabi niku remen tresna ajawi ngakeh-akehaken sholawat dhateng Nabi kita Muhammad SAW. Dan pemuda ini spontan tersentak bangun dan melihat ayahnya sudah bersih kembali tanpa ada warna hitam di mukanya, bersinar bahkan bersinar. Sallallahu alaihi Muhammad. Sehingga ketika saya beribadah keliling tawaf mengelilingi Ka'bah, bukan berarti saya tidak bisa membaca doa selain membaca sholawat, tetapi karena terenyuhnya, karena kagumnya dengan bacaan sholawat ini spontan otomatis ketika saya berkeliling Ka'bah niku jam saya baca selalu sholawat dan meneteskan air mata pemuda ini. Setiap dia keliling tawaf ini hanya dibaca sholawat kepada Rasulullah SAW. Jangan pernah terputus dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Napa mawon kesusahan panjenengan niku wis mboten enten artine. Kesusahan dunia ini tidak akan ada artinya. Panen kacang sore kan lebih panen. Untuk susah wis keren arti. Rumangsa pokean dosa wis pokoke maca selawat dhateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak persoalan hidup yang kita hadapi. Perbanyak sholawat kepada Rasulullah SAW. Insya Allah akan diberikan jalan keluar. Allahumma amin. Salamati saya Mas. Mbak, ya saya Rasulullah mawon kabeh niroke ditancep ning ati. Go Mas Imam. Rasa. Boten sah musik. Sedaya mawon. Ya Sayyidi Ya Rasulullah. Sarang Ya Man lahu
Mugi-mugi majelis menika dados wasilah panjenengan sami niki saged nyonto niru-niru Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula tak nerangaken sekedhik mawon bab adabipun Kanjeng Nabi nalikanipun dahar lan ngunjuk. Mengke dipraktekke sareng-sareng, pun praktek napa dereng. Caranipun, tata kramanipun, sopan santunipun, sunahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kula jenengan sami nyontoni nalikanipun dahar lan ngunjuk. Pripun ingkang apa sepisan dahar utawi ngunjuk, unjukan daharan ingkang nomor setunggal inggih menika halal. Iki digatosaken sanget sinaosa angel nggih. Tapi usaha semaksimal mungkin halal. Jadi daharan sing halal. Nek para petani ngoten insyaallah wis mboten meragukan. Setelah insyaallah pinaringan halal Allahumma Amin. Nek para pedagang nggih Angel. rada angel. Angel. Insyaallah. Jadi terutama nggih sing nimbang-nimbang niku lho. Niku mau bar panen kacang. Nggih. Carane nimbang sing bersih, sing bener. Sebab ngurangi timbangan niku dadosne boten berkah. Umpama jenengan niku nek nembung iki sing sak kilo tak jaluk. Enten yo apa-apa anggere enten jawabe, enten ikrole. Tapi ketika nek jenengan nimbang telur, nimbang beras, nimbang kacang, jagung, nimbang sanes-sanesipun ora ikrale, tapi timbangane dilongi ngalamat tercampur bondo kula lan panjenengan sami. Boten berkah. Mila khususipun bab takeran timbangan napa nggih timbangan apa mawon beras jagung kacang niku nek jenengan arep njaluk ya apa-apa iki sing 2 kilo ben dibati aku misale sing ajeng tumbas utawa tak jaluk ngoten memang ekrol kaya ngoten nek mboten ngoten niku mungkin bahaya mboten dadosno berkah. Mungkin diparingi rezeki ingkang halal lan barokah sedaya Allahumma Amin. Sing nomor kalih adabe Kanjeng Nabi muga-muga saged dipun tiru panjenengan sami. Nalikanipun dahar lan ngunjuk niku diawali kelawan maos basmalah. Ketoke ringan tetapi sok kadang kala panjenengan sami lali. Banding mantuk ngepit panas langsung buka kulkas siku aqua yes ngono tanpa membaca basmalah. Padahal ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
kullu amrin ribalin la yabda'u fihi bismillahi fahuwa abtar. Barang siapa melakukan aktivitas tetapi tidak membaca basmalah, maka akan terputus daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Terputus dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ketika ada seorang hamba, ketika ada enten kawulane Gusti Allah ingkang nalikanipun ngunjuk kalian dahar boten maos basmalah, tidak membaca doa makan, paling boten basmalah, niku setan ikut nimbrung. Ten hadis ngoten niku. Setan ikut makan di dalam makanan yang kita makan ketika kita tidak membaca basmalah. Tetapi ketika teringat terus membaca basmalah, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Maka niku dalam hadis diterangkan setan niku mengecil bagikan lalat sedulur gede raksasa. Misalnya enten kula maem langsung gandeng ing sambi panas-panas ngeleh langsung kok ketok sayure janggori seger lawe niku tongkol gerek langsung bet tanpa membaca basmalah, maka setan ikut nimbrung dalam makanan kita, ikut makan dalam makanan kita. Tetapi ketika kita teringat bismillahirrahmanirrahim, langsung berubah. Setan itu berubah mengecil seperti lalat. Artinya apa? Setan ini tidak bisa membuat atau istilahnya apa? Nimbrung ten kulanan panjenengan sami, tidak berefek kepada kita. Ngoten. Nek para pini sepuh riyen niku bismillah niku utama. Bismillah. Bahkan disunahkan ketika kula jenengan sami niki maos basmalah niku dengan suara keras. Jadi ketika kita nyekel gelas misalnya, cek bismillahirrahmanirrahim. Walaupun kita di rumah orang itu kita mendengar bacaan yang kita baca, cek bismillahirrahmanirrahim. Lebih baik dikeraskan. Cek bismillahirrahmanirrahim. Ajeng nyedok bismillahirrahmanirrahim. Syukur iso ndonga. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Maka setan tidak bisa nimbrung tentang beriku dan akan menghasilkan makanan yang berkah. Sing nomor 3 adabipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki gur maos bismillah niku yo angel lho. Ngoten niku. Lo yakin dereng setiap kita makan bismillahirrahmanirrahim. Teko pates sangkan parang yang dikot napa nggih mek cicer set langsung telap ngoten niku biasane ketoke seger ngoten. Bismillah. Barang siapa yang makan atau melakukan aktivitas tidak membaca basmalah, maka akan terputus dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3 ketika Rasulullah memberikan contoh ketika makan itu harus dengan tangan kanan. Niki mutlak makan dan minum harus tangan kanan. Nek mendet pulpen boleh dengan tangan kiri. Nek mendet lebih baik tangan kanan, tapi usahakan misalkan kepepet tangan kiri, misalnya ngangkat ember misalnya, atau ngangkat bagor, ngangkat tenggok itu boleh dengan tangan kiri. Tetapi mutlak makan dan minum harus dengan tangan kanan. Kesunahanipun ngoten niku. Bahkan ketika ada orang sing kidal di dalam Islam itu harus dirinya harus terapi bagaimana caranya dia bisa makan dengan tangan kanan. Kadang-kadang peh bakwan itu dia sampai naik dia. Harus dengan tangan kanan ben berkah. Ini yo angel niku, angel. Tapi diusahakan. Harus dengan tangan kanan. Mila Bapak Ibu, putra-putra awet alit niku, awet alit leh tangan manis, tangan kanan. Hei, tangan kanan. Kadang-kadang diketak ngoten iki. Tangan kanan. Ini harus dibiasakan. Mutlak ketika makan dan minum kesunahannya adalah tangan kanan. Kecuali ada udzur, misalnya berarti dakwah itu nopo dibelbet tangane atau kan luka yang kira-kira nopo yang menghambat ketika makan terasa sakit. Itu baru boleh ketika ada udzur ngoten. Tetapi ketika makan dan minum
mutlak harus tangan Kanan. kanan. Dipraktekke sareng-sareng. Wong niki ana nggih kersane saged niru dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki praktek. Sing nomor saklajengipun kesunahanipun ketika makan dan minum yaitu tidak menyelesaikan dalam satu suapan. Jadi ketika kita minum satu gelas, niku mboten langsung diglonggong. Bismillahirrahmanirrahim. Glek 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 telas sak gelas gede mboten. Kesunahannya adalah 3 atau 4 kali atau 2 kali. Glek bismillahirrahmanirrahim. Glek glek glek. Ngoten. Dalam hadis dikatakan jangan engkau makan atau minum seperti onta. Maksudnya onta itu pripun? Los, glek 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 ngantek pirang-pirang liter akeh tanpa bernapas. Glek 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 glek. Tetapi kesunahan yang napa sing kita dipun contohaken kalian Kanjeng Nabi, makan itu tidak menghabiskan dalam 1 kali suapan. Dahar gedang misalnya ngoten ya dicuwil. Peng 3 apa peng pinten. Ora langsung Gedang cilik Mas. Kesunahannya harus dimakan jangan sekali teguh. Karena dikhawatirkan menurut dunia kesehatan niku nanti tersedak, keselak. Dan posisi tubuh kula jenengan sami niki jan-jane menurut kesehatan ketika kita minum langsung glek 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 setengah liter atau 1 aqua glek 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 kayak glonggong ngoten niku tidak baik untuk kesehatan tubuh kula jenengan sami. Itu pun mek ditinjau dari segi kesehatan nggih ngoten niku. Jangan engkau minum dalam 1 kali tegukan. Dan jangan engkau minum ataupun makan dengan istilahnya apa nggih bernapas di dalamnya. Ditiup-tiup jane ra kesunahane mboten sae. Panas dileh. Mila wong sepuh-sepuh dhisik kuwi wajane untune niku udah awet-awet sebabe napa? Mesti rata-rata ngenteni adem. Nek cah nom sakniki nek ra panas ra marem. Bedane ngoten iki. Tapi nggih angel ini hanya kesunahan. Makruh ditiup ngoten niku sunahnya tidak ditiup, tidak bernapas di dalam makanan tersebut. Ngoten. Muga-muga saged dipun praktekaken ngoten nggih sareng-sareng. Adab ingkang salajengipun ketika makan, adab ingkang dipun sunahaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makanlah makanan yang di hadapanmu. Iki yo nek 1 meja, misalnya 1 meja itu para ulama mengatakan 1 meja kecil sing bunder niku termasuk masih di hadapan kita. Tetapi kalau jaraknya jauh misalnya pas nopo yasinan mengawali makanan itu dari yang ada di hadapan kita. Kecuali ngeten, misalnya enten adoh mriko niku nyuwun tulung Mas Budi cerake misalnya Mas Budini misalnya ngoten niku. Ora itu dilangkai utawa ngranggeh sing adoh sih. Ini adalah adab-adab ketika kula jenengan dahar lan ngunjuk. Makanlah apa yang di hadapanmu terlebih dahulu, kemudian baru sing rada adoh. Niku pun harus kesopan santune niku dijupukno. Utawa njaluk tulung samping Mas cerake Budini agere Mas misalnya wis mudeng ager-ager lunyu-lunyu Mas ngoten niku wis mudeng. Nah kaduan niku secara adabnya nanti mboten sae, adab sopan santune mboten sae, napa meneh dadak langkah-langkai niku tidak bagus. Sing nomor saklajengipun adab sopan santun ketika kula jenengan sami dahar ngunjuk itu adalah tidak mengambil porsi orang lain. Dikhawatirkan tidak rauman.
Benten melih nek anu napa niku nek menawi prasmanan standing partai apa jenenge? Standing part. Lah niku kan wis lah satene nek lor mriko segon dan mriki nek mboten cerati cerake wong senenge sate. Itu hanya misalnya di kalangan napa di jamuan, di perjamuan. Jangan mengambil porsi orang lain. Jadi misalnya tempe ditumpuk upah. Jadi toleh wong 10 tempe dikarek 10. Jangan diambil dan kok siji wae. Kok setunggal mau. Itu adalah adab ketika kita makan seperti yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sing salajengipun ketika kita mau meniru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sampun rampung nalikanipun dahar nunjuk niku diakhiri kalian alhamdulillah. Abot napa enteng? Enteng jane ning prakteke abot. Jadi ben gampang kersane gampang niku nglatih disuarakan. Alhamdulillahirabbil alamin. Dengan membaca alhamdulillahirabbil alamin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikanipun dahar terus maos hamdalah ngendika barang siapa yang selesai makan kemudian dia membaca hamdalah, maka jika ada kesalahan kecil, kesalahan ketika dia berada di jamuan makan tersebut akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mila diajari putra-putra niku diajari. Alhamdulillah. Maksudnya awal makan bismillah. Dikeraskan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu yang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala, kula menawi mekaten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi kula lan panjenengan sami niki dados pribadi-pribadi ingkang saged neladani niru Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderengipun kula tutup bedane napa to? Nganggo bismillah karo ora niku bedane napa? Padha-padha dahar, padha-padha ngunjuk, nek mboten nganggo bismillah niku ada campur tangan setan di dalam makanan tersebut. Yang kedua tidak ada keberkahannya. Sing nomor 3 niku sedaya aktivitas sing diawali kelawan maos basmalah niku diganjar pahala saking Gusti Allah. Wis dahare raose enak, warak, berkah itu ganjaran. Enak mboten? Alhamdulillah. Makaten lan semanten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi dados manfaat itu saged dados napa nyonto sithik-sithik nyonto kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makaten saking kawula pun nerusaken selawatan sing bernada persatuan gede. Ya, cocok. Mengatakan lan semanten bila itu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.